Крыху слабей бачна, чым заўжды, таму што заліпіў я яго, щоб не залілі сёння. Калі што, тут Вардавар в Армении, дзень, калі все всех поливаюць. Калі хто не ведае, то гэта вот я, моя морда, пазналі? Так. Зукзміцер. Хто зайшоў на мой канал, кожны згодзен з тым, што жыве Беларусь, слава Украіне і Сакартвела Гаумарджос. Поехали, спадарства. Спадзяюсь, я не утоплю сённяшні планшет под гэтым мерапрыемствам і што мяне чутно. Я збіраюсь не толькі здымаць, а і сам папаліваць. Вот, пакуль я рыхтаваўся да стрыма, бахнули. Я так думаю, што мы сходзім спачатку вось туды, там таксама є фонтаны, і даведаемся, можа, што-нибудь палівальнае є і там. А калі не, вернемся вон туды і сходзім на плошчу Рэспублікі. Далучайцесь, спадарства. О, бачу, першыя людзі пашлі. Я, калі што, запасся вось такой вот штукой. Чалавек вот такой запасся, у іншага чалавека наогул самы надзейны варыянт — зброя масавага паражэння. Ну, зараз даведаемся, ці не впустую мы идем в той бок. Ай, там бачна неяк, як быццам вельмі ціха. Магчыма, там нічого не адбываецца. Мы нашли моду. Запасайтесь. Ой, не, не, не. Воды, конечно, багата, но я не готов. Я не готов, я иду мимо, потому что гэта оборона моего планшета дакладна не вытрымае. Ух, ух. В России штурмуют бензовозы, а мы тут попробуем взять это. Водовоз. Да, сейчас будуць водовозы. Ну, як што ў мінулым годзе палівалі і гэтым самым, як его называюць, з пожарных машин. А ми сьогодні бачили поліцейські машини, які водою обливали людей. А паліцыянтаў обливали? Поліціянти обливали, так. Все, трэба паліць таксама паліцыянтаў сёння. А я предлагал вроде пойти и обливать исключительно полицейских. Зараза. Я думаў, это я экстрэміст, оказывается, не. Я зусім слабенький в этом плане. Да, походу, мы туды подходим, и там ничего не адбываецца. Ну, як што, павернем у іншы бок. Дарэчы, калі вы не ў Беларусі, то подписывайтесь на мой канал и падабайкі ставьте. Можа, за сёння я таки смогу несчастных 20 подписчиков добыть, якіх мне до 1000 не хапае. Чаму не раю подписываться тым, хто ў Беларусі? Ну, по той простой прычыне, што канал-то мой экстрэмісцкім прызнаны. О, прям люди сыплются. І я скажу, больш-менш прыстойна бачна, нават хоць мой планшет замотаны. Будем таксама всіх паліваць. Так, я что-то неправильно. О. А, тут прям все больше экстремально. О, чего думать, что на Вардавар литься. Вон, вон, бачыце, самонадеянно. Сразу в воду и всех отсюль брать и поливать. О, первые пошли. Мама дорогая, только не по мне. Вось гэтым только не по мне. Ну, мутная у меня и так слабая камера, а сегодня я еще закрылся. Токи не мне, токи не мне. Я не готов вот гэтым. Потому что зальют нафиг планшет. Вон, таксама група товарищей, правда, уже позабавлялись, так разумею. Але самая веселуха, конечно, не тут. Ну что, дзейнічаю я это запечатлю на будучыню. Сейчас будет маленькая водяная бойка, а я то назіральнік сбоку. Ай, не, всё, не. Всё, пас. А там прям вось так, вось. О, сейчас пойдзе масуха. Не смелые, не смелые. Ну, літае ж показывают. Нешта, хлопцы не смелые. Чаго ты нешта не смелый? Ты ж показывали ли. Будем расстреливать. Ладно, пошли туды, раз вы тут не смелые. Я боюсь, что сейчас нешта будет нехорошее. Було запропоновано перемир'я. А, ладно, перемирие тады, вот человек будет вот с этой его штукой. Тут реально вода, тут во реально так само вода. Блин. Ладно, пошли тады туды, дзе дакладна перемир'я нема. Мы сейчас идем на площадь Республики. Рассказываю, что там из полиции обливалки были. Аккумуляторы у меня повинны хапіць, я зарадзіў добра. За гаспадарства мы праз хвілін 10 будем на том месцы, дзе дакладна будзе весело. А можа, каля помніка Мамікяну уже ж аблілі там. Блин, там гук машинки, якая заправляется водой. Файны парк, дарэчы. Я буду ззаді з гэтымі хлопцамі ісці, щоб убачыць, калі яны каго вырашаць акаціць вадой. Гэта мои сённяшнія кампаньёны. Адзін з іх павінен будзе мяне паздымаць, калі я буду таксама каго-нибудь абліваць. Так, спадарства. Я разумею, яшчэ ніхто нікога не абліў, але падабайкі можна і паставіць заранее. Дарэчы, в Норнорку, дзе я щас обітаю, таксама аблівалкі былі, але большасць людзей, хто хоча нармальна адцягнуцца сёння, ехалі з ведрамі, каўшамі і іншым прыладам у цэнтр. В самом Норнорке толькі в пару мест обливаются, и только в основном дети и подлетки. О, машина поехала. Будут когось поливать. Там захотели перемир'я. Або немає. Зараза. Ну, треба облить кого-нибудь. Хто в руку? Во-во, як мене тоді і тебе. Як нас всіх троїх. О, припинок громадського транспорта. О, вон чоловік з відром іде. Мне кажется, надо эту дверь в автобус открывать. А я як їхав, затоплена була підлога. Так що кого-то явно бахнули. О, вон группа товарищей. Сейчас, я так разумею, штось здесь я поздымаю. Хтось тікає. Давай, огонь! Вось это вардава. Я пас, іду туды. Усё, пустыя, боепрыпасаў няма пакуль. Ідзём далей. Это да. Самае сумнае, што я яшчэ нікога не паліў за сёння. Усе ходзяць з інструментам. Найбільш прыемна недаросліне. Ну. Ззаду та зверху. Магчыма. Гэта можна нанесці найбольш дамаг. Магчыма, але чаму абавязкова рабіць непрыемна? Гэта ж не там сэнс свята. Хе-хе. Вот так. Сёння вядро, я так разумею, самы папулярны інструмент. Опа! А у нас яшчэ ёсць парасолька для захісту. А, вот так. Які прошарений? Там воды нет? Там є. Там набирали. Ой, ще два чоловіка з відрами. Вон, таксама людзі набіраюць. Тут зараз таксама боепрыпасамі запасуцца. І пойдзем туды, дзе будзе абсалютна не слаба. Что? А, ну да, советские узнагароды. І прапары. Да, ну их нахер. Да. Ну, я абараніў свой планшет, так што павінна ўсім усё быць нармальна. Ну што, запасся, не? О, можно прям так обливать. Да, можно далеко не ходить. Чарга за боеприпасами. О, Тоненькая. не бойтесь, у меня в руце ничего, кроме планшета. Вы вот такой рукой, и оно по руце течет. А тут куда-нибудь держите. О, вниз, вниз, не ровно, а вниз только. О, Кринж. о, у меня забрали зброю. Это трындец. Не расстреливайте меня. О, Вперед. Ты еще спустите, идем. Ми тут нормально і не наберемо. Ладно, пошли туда, где можно набрать нормально. Идем наперед. Ну и доведется пройти праз рынок Вернисаж. Так атрымалось. Не, походу хтосьці ваду набірае такі. Так, хотя бы хтось у нас в запасе крыху водой. Ну, пішли в самий гарячий в плані води накірунок. Ну а що, ми ж туди йдемо. Чого тільки тут не зустрінеш у продажі. Як я ўжо сказаў, вёдра самы папулярны аксесуар сёння. Танна і надзейна, праўда? Бахнуць можна толькі адзін раз. Ну, на вернісажы Вардавара не адчуваецца. Толькі вось ідуць пару чалавек, то там, то сям з вядрамі. Ладно. Дойдзем датуль, дакуль трэба. Стрым, походу, сёння будзе даволі доўгі. Хтосьці ўжо ідзе назад, атрымаўшы асалоду. О, таксама з модным аксесуарам людзі. У кагосьці аж два, каб з двух рук. Набліжаемся к самаму актыўнаму месцу. Ё-моё. Я, прыкіньце, вядро не набыў, я набыў вось гэта. Ну ладно, Така зброя теж важлива. Гэта да. Кароткаствол па-іншаму. Аналаг вадзянога пісталета. О, з папулярнымі аксесуарамі. На сённяшні дзень. Ну, у мяне ўсё работае, ўсё. Кого-нибудь. Ой, там зараз будзе офигеть. Я сейчас где-нибудь в тени стану, зірну, что тут по комментах, падабайках, наяўнасці людзей, а і потым рвану далей. Так, дайце-ка я, хлопцы, гляну на 5 хвілін, што мне тут хто напісаў, і пойдзем далей. Вай, вай, так, чат. Где тут мой чат? Два. Теж є. Вот так. Блин. Глядзіць так крыху нічога народу. Ладно, спадарства. Пошли. Замотанный, нязручна чытаць. Будзем удзельнічаць у самым вясёлым мерапрыемстве. Вот так мігаюць, калі прапускаюць в Ереване. Можаце запомніць. Ё-моё. Ого, людзям было вельмі весела. Зараз падыдзем, пазнаёмімся са сваім знаёмым. Да, і ты забаўляешся пад Вардавар. Прывітанне. Вітаю, друже! Вітаю, Як вітаю. справи? Да нічога, ось Здоровенькі були. здаравенькі були. У тебе Стрым ідзе, так. Прывітанне ўсім. Жыве Беларусь, Жыве жыве вечна. вечна. Я Люблю вас. У меня дед белорус. Вот так. Зараз пойдзем. Не, ну, не хоча. Пошли, є кого пополивать. Вай, вай, вай. А тут що просто ніхто не прайшоў. Тут і пройдемо. Чаму гэта? Вай, мы ўсюды пройдзем. Белорусы проберутся в любую щелину. І як бачыце, усё ў вадзе сёння. Ну што, пайшлі далей крыху. Ха-ха. Ваха! Гэта крыху ў боцы ад плошчы Рэспублікі. Ой, ой, ой. Ха-ха-ха. Хе-хе. Ха-ха. Ха-ха-ха. Сподіваюсь, що бачно. Так, спадарства, не забываем пра падабайкі і падпіскі, хто не ў Беларусі. Мне трэба за сёння, каб у мяне было 1000 падпісчыкаў. Калі 1000 будзе, наступны дзень я зраблю, у адзін з наступных дзён зраблю стрым, у якім раскажу што-небудзь унікальнае, пра што яшчэ ніколі не расказваў. Ну што, хлопцы застралі? Пайшлі далей, ці што? Ці туды ўжо не хочаце? Ну пайшлі. Мае кампаньёны застралі чамусьці. Ну, яны раней мяне паўдзельнічалі. Я сёння толькі зранку быў абліты ў норку, калі выйшаў у разведку, што дзе робіцца. Вот так вот. А там Надо ментов. Трэба, трэба. Пайшлі, пайшлі. Ну зараз мяне, а я так разумею, чутно не будзе. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Хтось. Опа, опа, опа. Главное не выронить планшет. Оп, оп. Аксессуар можно носить по-разному. Пошли! Массовые водяные побоища. Так, спадарства, падабайкі, падабайкі і падпіскі. Мне трэба сёння 20 падпісчыкаў набраць, каб была нарэшце 1000. Ці я што? Другі раз, пакуль ў арміі мокнуць прыйшоў і рызыкаваць планшэтам, а вось проста, каму не хапіла модных аксесуараў. Каго я бачу? Ха-ха! Прывітанне! Мой сусед, адзін з суседаў. Паехалі! Каго тут толькі не сустрэнеш? Вау! Вот прям. Я без броні. Мой апарат накрыўся. Где-то же он только что. Всё! Мой апарат накрыўся, я бяззбройны. Теперь будут только меня поливать. Я не смогу. Хіба в упор только. Ха-ха! Вот прям так бывает. Пошел туды, Денис. И он где-то наперед рванул. Пішли. Прямо в фонтане на площади Республики. Вы можете в лукашистской Беларуси такое увидеть? Я не. И он где-то вперед пошел. Гляди, а вон. Вон стоит червоная панамка. Пошли сюда. Опа! Лаха! Лаха! Главное, чтобы пережил это мой планшет. Иначе капздец.